Hobo de. Manu khan jaga najani kene bishi bisari thake. Etu jaga hobo, jaga toh. Ekta gari toh jai ase bhal hoine. Etu rasta ahibo New Jalukie E Block. Yate notun building yate thakibo. Yate notun building banai ni thakibo. Aru yate green net lamba thakibo. Yate green net lamba thakibo. Yate phale ahile tu Jalukie town hobo, ephale Dimapur para ahile left phale hobo. Yate bus stop chotu jaga te Notun Jivan Prayer Home likhi ni thakibo. Aru yate green net para lamba kuri na tu bera na. Thik etu jaga te ase Notun Jivan Prayer Home tu. Itya tu Sunday bi open kuri dise, Sunday bi police kura khan tu Sunday hole chuti napai, Sunday te open kuri dibi koise. Sunday te bi service thakibo itya tu hodai. Etu manu jaga najani kene u phale jai jai na. Etu pra etu rasta na. Etu jaga u phale upor jai jai. Phale hudi hudi ne last ghuri ni phale etu pra na. Hoi. Tate he laga tu lagaise na. Labi rasta kena. Hoi. Yate he lagai dibo. Yate na. Yate hobo. Itya tu Sunday bi service hobo. Aru jaga hole etu jaga hobo. Etu bera ghor lamba yate prayer home ase. Itya etu RCC bana tu itya khotom complete howa nai. Hole bi yate olop piche te prayer home hobo. Etu rasta. Manu khan najani kene ulta phale jai jai etu pra hodai moi location bi hali di ase. Bhal hoi kene jai ase kunba tu. Gusibi bitor te fan niche te gusibi. Upor te buhibo le chair ase building upor te. Upor te na bishi hawa ahe. Etu chair lagai ni ase. Buhibi upor te. Bitor buhibole alsi khan. Fan bi ase bitor te. Buhibo kole. Ahibi. Fan ase, ahibi. Jaga hole etu jaga hobo. Yate Notun Jivan Prayer Home yate dobai dile pai jabo. Aji manu khan rasta najani kene na, oh, Peren phale pongchi ase. Etu pra Google te dobabi, Google te na New Jalukie kole to Notun Jivan Prayer Home pai jabo. De, manu khan bishi confuse khai ni, pojur pra hile bi samne ahi jai. Hudi, hudi, hudi ni najana hoi jai koi. Yate rasta te, bus stop te, Notun Jivan Prayer Home likhi kena ase de, tate hole to na. Sob asis pabi, Notun Jivan channel sa tu. Manu khan notun notun dur dur pra ahe tu najana khan moi hodai time location hali di ase. Sunday bi itya tu service thakibo. Age tu Sunday tu nathake, ghor khotom nai, itya ghor khotom hoi jaise, etu pra itya tu Sunday din bi service hodai thakibo. Sob asis pabi. Amen. Praise the Lord. Kiman din hoise apni tu theng digdar tu? 4 month na?